hinciney. Wallahi, hinciney sohõ i doona to ay se jiiri 3. Taali kulu si i ga. I ga saabu. Hinciney wo, ay mana di i ga taali. Hincin ɲa follonka din kaŋ ga bu, kala Mexico ra ka ga bare ay se ni. Tamo kaŋ Mexico ra mana ka, mate kaŋ ay te ga du a no-ya. Ka ka ga wi, sohõ ay go ga goro ga ne sohõ kala day da Irkoy ye g'ay no koyne. Haŋ kaŋ ay ga te day, day ga tu, hala i go ay se. I nafa kaŋ ay ga ba i ma te day, d'ay sinda haŋ kaŋ ay ga ŋwa, da i go ga tonton, hala i go ga hay ga tonton, kulu i ga hin g'ay no haŋ kaŋ ay ga ŋwa ga koy di jiiri 10 yaŋ. Da ni du haŋ kaŋ ga ni harkay da ni feeri, ni ga di kaŋ sohõ ni wo ni ma kaani no, ni wo ni ga haaru, ni ga farhã. Sohõ hinciney goono ga zaada ay se, ay go ga ma a kaani.